ku South Africa kwavuta kwachema. It's like pali nkhondo pakati pa South Africa and America. There's a war, man. My bro, man, there's a war between South Africa, man, and America, man. These people will kill each other, bro. Yeah, guys, nkhani ndi motere. USA yapereka ma-sanctions, yapereka zibalo, yapereka komanso yosa zithandizo zimene imapatsa anthu aku South Africa. Ngakhale kuti President Cyril Ramaphosa anayankhula kuti ife tomangoti pasapajalo 17% ya ma ARVs. Komabe kwinako timapanga tokha. Komabe anyway pali zinaso zoti sukutiso ndizokhazo yayi. Ndiye America yadula sopano aid chithandizo china chithandizo chonse chimene amapereka ku South Africa. Tichifanira kuti South Africa yapanga sign law yona kuti atha kutenga malo amene anatengedwa ndi azungu popanda compensation, popanda kuabweza china chonse. Zikumveka choncho. Komabe anyway sizili ndi ziba mwambona. Azungu ku South Africa guys amanjoya ndi anthu olemera. Anthu mapesenti ambiri azungu ku Jonze ndi anthu achuma ndi anthu olemera. Mapesenti ochepa azungu 7% yokha ndi anthu amene ali oti osauka. Yeah, exactly. And another thing is anthu amene aja azungu aja ku South Africa like maybe almost 80% ya mthaka iji ili manja mwawo. Tinakamba kale zimene zozo. Pano akuti yayi pano pa South Africa ikupanga mistreat azungu ndi akuyenera kuyipanisha, akuyenera kuyipasa zibalo. Koma nkhani ndiona koma nkhani ichokera pati chikuvuta njani zarani kuti mpaka nkhani ifike pano papa. Choyambirira issue imene bwanji nanga Donald Trump poyambirira penipeni atalowa president paja payambira anakhala zaka zonse 5 kwa bwanji issue ya ku South Africa sanafike pamene zafika apa. What is pushing him? Chikumpanga push ndi chani? Chachitika ndi chani? I'll tell you. Kusali kwa Donald Trump, there's this guy. Yeah, that's Elon Musk. Ndithu billionaire wa ku America. Komanso ndi amene anapanga fund kwambiri, drama zambiri kwambiri, ma millions ambiri kuthandizira campaign yoti Donald Trump awine. Ndi amene yuso, ndi amene so akuma mlamula Donald Trump upangeza kuti yosaizi even zokhuza ndiza idizicha za USAID zicha size zazo amuza ndi yeyo. Ndi yeyo why South Africa? Choambe tino kuti yeyo Elon Musk anabadwira ku South Africa. Bambo ake tikuonana pano ali ku South Africa amakhalabe konko. Elon Musk bambo ake ndi Elon Musk ali konko ndithu ku South Africa konko akukhala konko South Africa. Ndiye mwanayu tsopano Elon Musk anachoka ku South Africa mu 1995. musunge kwambiri mzakazo 1995 akuchoka ku South Africa kupita ku America tsopano kukayamba zimene zake tsopano. Ndiye kupeza kuona kuti wapita ku South Africa, wapita ku USA. Komano nthawi imene amachokayi inali nthawi yotani? Ndi nthawi imene apartheid kapena kuti ulamuliro pondereza uja amene amapondereza maujeni anthu akuda ku South Africa ulangotha kumene fa unatha mu 1990. Ndi 1990 kuchoka 1990, 1991, 1992, 1993, 1994, 1995 yeje nkomachoka apa, right? Ndiye iwacha azungu, right? Akupondereza nzawo umwana wake wose akuona iwachawo ali anthu a special, right? Anthu a special, anthu oti zawo zikuyenda bwinobwino. Koma sipano 1990 ulamuliro upondereza watha. Mtundu wake uchasuliso ngaro pamwamba so kuti pakana uzilamulira uzipeza izatenga ena ngati akapolo. Ndiye after 5 years ulamuliro jawatha, after 5 years ja kuchoka apo apita ku America, right? Komabe ndiye akuona kusintha.
amene chokhalako kwambiri nthawi imeneyo mpakana pano akungomva mbiri kuti alimi mafamazi akumaphedwa. Nkhani yesu ndionama ma white farmers amaphedwa kwambiri ku South Africa ngase anthu you know yeah, koma sikuti tinganena kuti amaphedwa kwambiri kuposa amene anthu akudaswena amaphedwera. And anthu ma white farmers also ndithu achitaso zinthu zambiri zoyipa kwambiri kwachita anthu akuda. Anawagaya mu remember kwajisa kwa kunkhumba anthu akuda amene, right? Ndiye uyo sopana akutenga mentality akalekaleyo, mentality yoti pana pasaka kuzuru South Africa libanje sana endele akutenga imene ngomuza Trump kuti Trump anthu ku South Africa kuvutika, anzathu azungu azathu kuvutika ku South Africa. Ndi anthu amenewo ndiona kuti pakufunika jabange you know tabasa ma sanctions tilifinye boma kuti azungu akhale anthu a special kumene koko, anthu azungu na special kale ku Jones yako, right? Okay, azungu ku Jones don't sukuti ndazo tsiku anthu safala ndi mabwana ndithu ndipo dziko tili m'manja mwawo. I don't know kuti zikuchokera kuti zimene zomangoti kumene koko yaya anthu azungu akuvutika chama. I don't know kuti zikuchokera kuti. Do you know ku South Africa kuli dera lina lakeso, dera limene special mpaka nale tikona pano sikupita kwa anthu akuda. Anthu akudayi ukagwira ntchito kama maganyo chichawa ayi sikukhala kusa anthu akuda samene makhala mene kuti azungu okhaokha mmazi zimenezo. Dera limenelo kuli makoleji awo, dera limenelo kuli amapanga zawo, mpaka na banki ndi banki yawo, mpaka na ndalama ayiso ndi ndalama yawo, so currency yawo osati randi yayi. Koma dziko li kamene koko dera limenelo li mu South Africa amapanga zawo kumene amangofuna azungu okhaokha. Zina dera limene limachita kuti Orania. Orania ndi dera limene lili very racist, like that tsankho, like tsankho number 1. Dera losakhala munthu akuda losakhala mtundu iwo mtundu umodzi okhawo, ukhale Mkristu ukhale wa achifrikanzi nzungu umayankhula achafrikanzi ndamene ungamakhale kutiko kumene koko Orania dera limene lolo mpakana anthu akumene koko nangasizawo amapanga zonse you know azungu khawo kayentani. I don't know ngati kuli kupondereza kuti akwapondereza sibweza takaphasulira kumeneko, sibweza atachotsako, sibweza ata koma ayi ndithu anasi azipanga zawozo. Imagine akhandi bank yawo, akhandi university yawo, akhandi chilichonse chawo, ndalama ija yawo ndalama ija osati sorandi yayi, koma zimene zikuchitika mu South Africa. Ndiye I don't think kuti azungu aponderezedwa ya kuti pakana zimene zikafika penekopo. And afterwards kumene oyankhulira kumene koko kakadala kamene kawarani yako atakumuza Trump yayi ifeyo mukamabeka ma sanctions anu chanchani ati ifeyo mutiganizira anthu akono ara waganizira ako Orania okhawo aganizira amenewo ara waganizire. Guys, ziko na anthu ake. It's like akuti anyway, muli musema Cyril Ramaphosa anaisira kuyankhula ndi bambaga Elon Musk amene ali Elon Musk kwauza kuti say tamuze mwana wako kuuka tiyankhule naye ndana yankhwana. Last night I got a call from the PA of Mr. Ramaphosa while I was having supper in a restaurant, asking me if I can speak to Mr. Ramaphosa. I was asked if I can arrange a quick talk between Ramaphosa and Elon last night. So I said, all right, so I did. And then they spoke a few minutes later, and it's on my phone. Yeah, actually, imene ndimezina kali asona apa. Tenvede no spokesperson waku Orania kuja kukadziko kukadila kamene kali kokhala zongo khawo akuyankhwana kwa Trump ati kumpempha kuti iwo awaganizire iwo ukhawo enawa. President Donald Trump just signed an executive order with 2 goals. The first, to freeze all financial aid to South Africa. The second,
to promote the resettlement of Afrikaners in the United States, to escape the draconian policies of the South African government. The Afrikaners of Orania take note of this development, and we are very thankful, specifically for the urgency with which this was tackled in regards to land expropriation and expropriation of property without compensation. However, our plea can be summarized in 3 words. Help us here. Not necessarily with US tax dollars, but with the recognition of our legitimate pursuit. That is the pursuit of Afrikaner self-determination in an autonomous region. Recognizing us as an ethnic people leads to a conclusion, and that is that the only sustainable option for Afrikaners is an autonomous area. The South African government even signed this as the Afrikaner Accord on Self-Determination in the 1990s, which states that Afrikaner self-determination is a legitimate pursuit. Our highest ambition is not to be resettled or relocated. Our highest ambition is freedom. We ask the White House to recognize this, and we also extend that wish to all other nations. With the grace of God and the help of our friends, this can be made possible. Thank you very much. Ndamenewa ali mbendera zawo mbendera yo anauza kuti apite ku America zakhala konkwakana adafa akhala ku South Africa.